muab kuv tus khaub, muab tuaj rau kuv tej leeg ntawm tej tab no, rau kuv pem kuv lub qab pob ntseg rau kuv taub hau ces kuv noj tag ob taub no ces kuv zoo zog na, ces kuv ho yuav tau peb taub no los kuv tseem tab tom yuav nplas noj ntxiv ces noj tag peb taub no ntxiv thiab ces kuv zoo lawm. Kuv ib yam li tias kuv tus mob no mas kuv yeej mob ntev puag thaum kuv tus ntxhais nkauj ntxawm nyuam qhuav muaj li nim no peb plaub xyoos ntawd los xwb, ces kuv tus mob yeej mob ntev lawm, kuv ces yog mob raum thiab nim no mob kab phaub, ces tam sim no ces mob ntev heev ces thiaj li mob tuaj mus rau kuv tej leeg tab ntawd ces kuv noj tag ob taub tom no ces kuv zoo zog lawm na. Ces kuv noj peb taub no tas thiab ces kuv yeej zoo lawm os, kuv yeej kaj tias yeej zoo lawm. Es yog leej twg muaj tus mob li kuv thiab no ces kom ho mus yuav los noj thiab yeej zoo tiag. Es nim no kuv yeej noj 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 tej tshuaj Hmoob, luag hais tias zoo kuv yeej yuav noj. Luag hais tias luag noj tshuaj zoo, tshuaj Hmoob luag tias tshuaj zoo raum ntau, tshuaj zoo ntau pob zeb, raum muaj pob zeb los kuv yeej haus tas los rov qab zoo ib ob nyuag xyoo xwb rov qab kuv lub nraub qaum rov qab kub tuaj. Yog leej twg tus a kas mob li kuv no ces ho mus yuav los noj thiab, es kom yus ho muaj txoj sia ntev. Yus khwv tau yus pob nyiaj los yus, yog yus tsis muaj txoj sia los yeej ev tsis tau yus na, yus yuav muab yus pob nyiaj coj kho yus kom kuv yus muaj txoj sia nyob ntev ncig yus tej me tub me nyuam, kom tej me xeeb leej xeeb ntxwv los pom hais tias yus yog pog yog yawg no na. Kuv lus ces hais no rau ib tsoom me viv ncaus los yog ib tsoom me nus, me nyab, me xeeb leej xeeb ntxwv, yog leej twg mob tus mob li kuv mob no ces ho yuav cov tshuaj no los noj na.